Alagad ginibo sa akon ni Rodolfo. O tara ni, ta pirilay baga ika, nauna ika. Kaya paunay ka kadi, Manoy Kulas, di pagkulgan. Napupusaon ni Rodolfo ko sa dading apdo ko. Di akong ginulpi. Inangat ko baga sa basketbolan. Ki makapagparashoot iya, pasusyutan man niya ako kin kinagabian na. Bayad at ako narugado. Igaon mo ka ni rugado ika ni Rodolfo. Dapat sinabihan mo, niluway-luway sana ika, biro, ta babaydon ta. Kaya mo ka na pinangluluya. Nagpasantigwar tabi ako, Manoy Kulas. Ta nagyapon na lang raw ta kadi buhay ko. Baga ako pigdadadagpukan pa nang gadanggang muwan. Maraot. Eko, santigwari na tabi ako, Manoy Kulas, ta gusto ko nang marahay. Maraot. Diyos, kita magpinangluluya hanggang muwan. Yan ang tasantigwaran ko. O, tatistingan ta muna kading yelo. Patunawon ta muna sa di may pitchil ta. Babaydon ta kung ano kanimo nakaumang. Aba, di ka na pagringgawan. Nataman man ita kaipuhan mo sa pitchil saka yelo. Mabayad san kung ano sa ako nakaumang. Di ko isi kung narugado talaga ako ni Rodolfo na umangan ako. Man ba yang? Di ka nakauwi gyapon pala. Sige na lugod, Manoy. Kung ako si kamusiton, Manoy Kulas, kuwan. Pitchil saka yelo, babaydan na kung ano sa ako nakaumang. Amo yung primerong kuwan mo. Pagbulong sa ako o pagsantigwar. Sige raw. Ay, amo talaga ni. Amo talaga mo nakaumang sa nakaringgaw. Pwede talaga ikaw ding marugado, yaga ipon. Lako, mapapil. Yun na, sabihin mo sa agom mo ni. Buto talaga ikaw ding pingluyawon. Ay, ulitin mo, ano ita? Ay, lintan talagang Rodolfo. Suki Rodolfo talaga sa ako nakaumang. Maraot. Yaga ito. Gusto mo testingan ta pa sadi usad na pamamaraan? Ading so, babaydon ta sadi plato, x-rayon ta kung ano talaga kanimo nakakuwan, nakaringgaw, kaya nakaumang. Yan ha, ta babaydon ta. Muna nini ko ha, di ka muna ikapakakuha. Brrrr. Uy, nini, baga maksog nini, nakadali kanimo nini. Dakulo pati nini. Oh, di ko pati nini kinakaya nini, oh. Pati ko nini, baga di ko kayanon. Maksog. Lintan. Maraot. Pero tatistingan ta na kung ano kanimo nakadali. Ay, linta na din ini, oo. Baydon mo. Dakulo talaga nini. Bidin mo ini nakaumang kanimo nini, oh. Ilintan amo man nin luwas. Isa ka Manoy, ano ka di gigibon ko? Nirugado ika ni Rodolfo ay. Nagibon mo kiton ni. Pumaotroy ka. Nganing kung sa baga sa pag-inom, madugkol, maray ka. Amo yan magin kita nagibon mo. Uya na. Uli na nguna, pumaotroy ka ta. Di sana itong talaga nasulbudo. Yaga ang nagpaotro ko. Baga lalo akong marugado kan kung paotro kung nadara-dara ni Rodolfo baga na pirno. Baga ako yung tigguguguda. Kung baga sa kuwan baga, nagraot sa pagmati mo nag-inom ika. Sinasabing dugkulon mo. Padugkal mo otro ni, amo ni, ata amo, sige na. Uya na. Ang baga mo man sana yung otro bulong. Ning siguradon mo, Manoy Kulas, marahay na ako. Sa naro, lalo ako magkapiritoy. Para, wasang ito. Oh, salamat. Yan na, Manoy.